Black Mamba Boy, Nadifa Mohamed. Djibouti, septembre 1936. Aucune frontière ni signalisation n'avertit Jama qu'il était passé dans un autre pays. Sa seule certitude était que ça descendait. Nez pointé vers le bas, le camion dévalait la pente. Enfin, il atteignit un plateau à la chaleur infernale et déroutante, et il se redressa. Djibouti nichait au fond, torride, encore plus aride et redoutable que le Somaliland. Les quelques arbres qui avaient la présomption d'y pousser levaient les bras en signe de défaite. Les pierres se fissuraient sous l'effet de températures supérieures à 50 degrés. La terre était chauffée à blanc, et les quelques consolations du désert de Somalie, cactus en fleurs, buissons imposants, euphorbes candélabres luxuriantes, n'avaient pas droit à l'existence ici. L'air charriait une odeur de putréfaction où se mélangeaient saleté, sueur et crottes de chèvre. Ils approchèrent d'Européens tout rouges, en shorts moulants. Des shorts si courts qu'ils révélaient presque ce qu'Allah exigeait que l'on cache. Mains sur les hanches, de grosses moustaches hérissées sous le casque colonial, les Blancs commandaient un groupe d'ouvriers somaliens en sueur, équipés de marteaux-piqueurs. Au-delà du vacarme, Jama perçut les sonorités d'une langue bizarre. Le camion les passa vivement, mais l'enfant se retourna, certain de voir pour la première fois les dangereux coureurs de jupons dont la réputation était allée jusqu'à Aden. Un homme aux dents couvertes de mousse verte lui fit signe de se rasseoir. « Francis, assieds-toi. Ce sont juste des Français. T'es jamais sorti de ton désert avant ?» Ses yeux moqueurs, tout injectés de sang, ne le lâchèrent pas pendant qu'il se rasseyait et reprenait le contrôle de lui-même. La brise marine, chargée d'humidité, donnait à l'enfant l'impression de traverser une ville posée au fond de la mer. La circulation obligeait le camion à ralentir, et des bras et des jambes sortirent des couvertures pour s'étirer. Ils avaient atteint leur destination. Après moult kilomètres sans croiser âme qui vive, le camion marqua l'arrêt, crachant une fumée noire de son bruyant pot d'échappement. Jama et ses compagnons descendirent par l'arrière et déposèrent quelques pièces dans l'une des nombreuses mains tendues qui sortaient de la cabine. L'enfant crut qu'il allait tourner de l'œil. La chaleur dégagée par les véhicules augmentait la température de quelques insupportables degrés. Pendant que les particuliers attendaient sagement leur tour, des camions militaires se faufilaient entre eux, klaxonnant pour qu'on les laisse passer. Des avant-bras roses et musclés s'activaient à régler la circulation dans l'indifférence générale. À l'extérieur de leur voiture, les automobilistes échangeaient eau et potin et se gaussaient de leur solennité des légionnaires. De la solennité des légionnaires. Ils n'avaient atteint que les faubourgs de Djibouti, mais Jama pouvait déjà sentir l'énergie débordante de la ville. Il remonta la file et comprit la raison du bouchon. À un contrôle, des soldats européens démontaient pratiquement les voitures en quête de marchandises de contrebande. Sourds aux plaintes et aux injures, ils forçaient des caisses de bananes, sortaient le bétail des camions, fouillaient les voyageurs endormis. Perdu au milieu de ce chaos, le gamin réussit à les contourner. Une large avenue s'ouvrait devant lui. Il y flâna, tout au plaisir de sentir des pavés sous ses pieds. À Hargeisa, une centaine de sables de consistance différente formaient le sol. Mais il n'existait pas un seul pavé dans toute la ville. Alors qu'ici, les rues étaient bordées de palmiers, espacés à intervalles réguliers comme des gardes. Les bâtiments qui se dressaient au loin étaient de styles différents de ceux de Somalie ou d'Aden. Beaux et élancés, ils avaient été construits pour durer beaucoup plus longtemps que les édifices des Britanniques à Hargeisa.
née de l'imagination de ses conquérants. Cette ville a été transplantée de la province française et déposée à des milliers de kilomètres dans l'endroit le plus chaud de la terre. Les étals, recouverts d'auvents, d'herbes séchées, s'étaient spécialisés et ne vendaient qu'un seul type de fruits, pastèques ou bananes ou oranges. Les rues s'animaient de plus en plus. De jeunes hommes se disputaient et se battaient. De jeunes mères, assises dehors, bavardaient pendant la sieste de leur bébé. Des femmes âgées passaient de groupe en groupe en mendiant discrètement. Des hommes en costume s'en retournaient chez eux pour la sieste, attendre leur livraison de quat. L'adhan résonna des minarets d'une jolie mosquée parée d'oriflammes rouges et turquoises flottant au vent. Comme à Hargeisa, on vendait de l'eau accrochée à dos d'âne somnolent. Personne ne prêtait attention à l'enfant. La ville était habituée au déversement constant de nouveaux venus et les Yéménites, Afars, Somaliens, Indiens et colons français avaient tous le sentiment que la ville leur appartenait. Il y avait des heurts, des histoires d'amour, des liens d'amitié entre communautés, mais aussi beaucoup d'indifférence. Tout à la joie d'être de retour dans une ville avec l'énergie d'Aden, Jama frissonnait d'excitation au passage des taxis lancés à vive allure. Une chaleur humide enveloppait son corps. Les boutiques, les étals, leurs marchandises colorées, exposées à la convoitise des passants, l'attiraient. N'était son impatience à retrouver son père, il aurait bien volontiers disparu dans les ruelles bondées du marché pour se faire de nouveaux amis au milieu de la saleté et des disputes. Des chèvres curieuses montraient le bout de leur museau dans l'embrasure de portes, broutant délicatement des épluchures de légumes et des papiers huileux, tout en observant les badauds en silence. Au risque d'être piétinés, leurs chevreaux, assoiffés et frustrés, se pressaient sous elles dans l'espoir d'attraper leurs mamelles maintenues en hauteur par des chiffons rouges, bleus ou jaunes, conçus pour détourner leur lait au profit des humains. Après l'espace et les vastes étendues du Somaliland, Jama se sentait comme étourdi par la bousculade et la vie trépidante autour de lui. Tant de gens concentrés au même endroit, et le bruit. C'était comme si, après des mois de surdité, les oreilles s'ouvraient enfin à la cacophonie des cris, des jurons, des musiques, des disputes. Au coin des rues, des grappes d'hommes s'appuyaient à des murs en ruine, chemises ouvertes sur le thorax rachitique, en nage, des tiges de catte coincées entre les dents, ils déshabillaient des yeux les filles qui passaient d'un pas léger. Jama s'assit sous un palmier et chercha des yeux, un autre camion. Il se trouvait au centre d'un immense bidonville dont il aurait bien aimé sortir. Soudain, tout se mit à vaciller autour de lui. Des charrettes tirées par des ânes traversaient le ciel, et des oiseaux rejoignaient le sol en volant sur le dos. Un rideau noir s'abattit sur ses yeux, et sa tête heurta le sol. Quand il reprit conscience, on l'avait déplacé dans une petite pièce humide, face à une porte bleue, à la peinture écaillée, dont la brise faisait grincer les huis. Dans la pénombre, ses yeux entrevirent un chat au pelage de léopard qui fila dans la rue à l'approche des pas sonores. Jama baissa rapidement les paupières.